Máanal ti' 80,000 túulul kajnáalilo'ob te' tu lak'inil u noj kaajil Jo' yaan u beeta'al uts ti'ob tu yo'olal le u k'usa'al potable ja' ti'ob. Yéetel le ka'ap'éel cárcamos k'u'ub lunes yáak tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal te' tu jalpach kaajil Polígono 108 yéetel Pacabtún, tu'ux uti'al u páajtal u beeta'al le meyaja' xu'up 40 millono'ob ti' peso'ob ti' le Fondo Metropolitano. Le meyajo'obo' láayli' yaan u beetik uts xan ti' u meyaj le japay ichil u ch'úukta'al bix u meyajo'. Tele Yucatán te informa. Lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.